Ioan, Llyfr Ioan, Pennod 3, adnod 16. Ydy, mae Duw wedi caru'r byd cymaint, nes iddo roi ei unig fab, mwyn I bwy bynnag sy'n credu ynddo, beidio a mynd I ddistriw, ond cael bywyd tragwyddo. Y gair pwysicaf yn fanna I gyd ydy cariad. A mae hwn yn gariad sbesial, cwbl arbennig, cwbl unigryw Duw tuag ato ni. A mae o'n air sydd yn unigryw, yn sbesial yn y Testament Newydd, oherwydd mae o'n disgrifio cariad Duw I hun tuag ato ni. Nid unrhyw fath o gariad ydy hwn, ond mae o'n gariad sydd yn lân ac yn bur ac yn anghymarol. Llwch chi ddim I gymharu o efo unrhyw beth arall. Cariad y mae Duw yn dod ato ni yn agos yn Iesu Grist. Cariad sydd mor sbesial nes I fod o'n rhoi ei fab I hun I farw drosto ni ar y groes, mwyn I ni gael bywyd tragwyddol ynddo fo.